Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wangalizi watukufu wahe Al Comores, wadjukurishi handzia zahe Radio Jabal, nena zembawa za matangazo mbali na mbali. Wakati hundru inu yambwao mouvement 17 mars, ikao wandru hazi wahe le shirika la ADC, Aéroport de Comores, lahe ntsi hatru, ikao waka wadjusa mouvement holiho mahutadjio mendji au madai mendji ikao waka uyatsaha, ngarudjuao eza dunga yapvo, ikao baadhwi yahao wende watiwa shivani, wasa watolwa, wasa ngwa pointiwa, wasa ngwa, sha usiku wa leo ngwadjihundrao pvwadzima, hudjufanya iftari, inu kwamba iftari djamaa, mfunguzo wa pvwadzima, ili waonese mbapvi ze fikira zahao, yapvo nge pvatsina watsakati, ngasi pvwadzima ne raisi wahe she ikao Pilu, ili yaronese mbapvi izo mbio ikao ndo wazenda hata na leo, ne ze fikira ikao wadjutsaha Wakomori wazitanabahi, holiho nde ze mbio ikao wazenda. Marahaba mendji, handani ngushile marahaba ndo matangazo yinu. Na utsaha ukaya usiku wa leo nurirenge shabaha shinu, hamwa le 10 la hari linu, ikao ndo mwezi mtukufu wa shahri Ramadhani, ikao ndo mwezi wa maghfira. Holiho rikana wananyasi ikao waka shivani, wahundrana no uhuria wahao. Rirenge bahati ya ukadjiri sherehi pvwadzima ndasi na uhu mfungulo wahao. Na pvwadzima ritsanganyihe ha pvwadzima ha ufutari omwezi mtukufu unu, rifungule pvwadzima. Ronese furaha ikao ndo raihundra, hosoni ikao ndo wananyasi wotsofungulwa randzi. Iyo ndrongoo nkuu rishukuriao, rishukurie wadjau, o wandru ikao, wandru hazi wontsi pia ikao ndo wenda ze mbio zinu, hata wananyasi wanu wafungulwa. Ripvishile marahaba wadjau, hata madhwamana wa sirikali ikao ndo warisaidia ze ndrongoo zinu wananyasi tsena wafungulwa ushivani. Rwapvishile marahaba harumwa le suala linu. Apvo nge usiku wa leo unu ndo ukaridje rifutari harumwa itsumu inu. Neruonane mbapvi wandru hazi wahe le shirika la ADC rihadisi, ya utsanganya ha faida yahe le daho lahatru sontsi pia, ha faida yahe ejumuiya yahe wandru hazi wontsi pia, ne haini mbahanu ikao pvapviri yamba iza mabotro zaho wandru hazi, rizangalie, rizirekebeshe zike ndjema, mana izo nde makswada ripveha pvanu ukaya rikaritsaha madai hosoni mwa ye sirikali, hosoni mwa ye direction yahatru. Ngarombo Mwenyezi Mungu ke direction wabue milango, ili pvo ndipvo wabuhe mahadisi baina hatru ne madhwamana walio hamwe le daho lahatru ilo, wandru watsahe maswilaha na iswiha ha faida yahe le daho, ni wandru wadjo wende ha upvwadzima ha faida yahe le daho lahatru sontsi pia. Tsikandza nidjuwe wakati ulo unu mjarada wahanyu na ola mudiru na wandru ikao neze mada ikao nuko, eba nganyi daraja hindri, ngamdjiferesheo namnadje, eze ndrongoo zahanyu zikiri, eba pvanu e mudiru haelewa, ya ukana ze ndrongoo yakao zifanya kadjaka udunga na ndzia, eba ngapvo mahadisi ya bulani ya hao namnadje. Ngapvo ndrongoo ikao ngadjo subuti rambe ukaya rishiya ya mwa ye télévision, mudiri hatsaha ukaya hakubali ukaya pvabuhe mahadisi baina dialogue, baina wandru hazi, ne madhwamana wahe le shirika, wandru wakentsi pvwadzima, wandru wahadisi. Apvo iyo tafsiri ukaya, eka mwanadamu hawaswili daraja hama ndiyo hapvo ngondo no badili mwendo. Ya uka wandru wadungane pvwadzima, uka inde heli mbaba yetsomana ne mwana. Mwana hamana na mbaba. Sha iyo tsi tafsiri kapvo re mbaba re mwana wo maadui. Sha ndo ukaya, ayapvo ka e mwana yana haki zahahe, dje namna ka mbaba yana haki zahahe. Apvo nge ngarombo Mwenyezi Mungu, ya ukaya harumwa mahadisi yao, eka rihundru iswi ndjema ya undjia, ngaridjo para ze mbawa za matangazo, dje rimnikeni zo, ho uso wahazo, ho ukweli wahazo. Ha ubaya kabisa, pvanu mahadisi mahususu, ngamdjihundrao pvanu pvwadzima nyontsi pia, ro wakahenda ze mbio, hukana wandru wontsi pia kwadjishanga pvakao ze ndrongoo ze nia zika ndzima. Eba leo, faliki ndayipvi, au rambe vision ndayipvi ikao leo, nde mlio nayo nyi wandru hazi ya utsongeza leo, eka dja zinu zindro djiri hauka pvwadja mndru pvanu, sha nge lazimu yaelewe ya ukana ye dhwamana ngena haki, ye mndru hazi ngena haki, ili namna ukana mshinde mdungane pvahanu pvwadzima. Kaitsi nyangu pvanu ngudjo kana ngwa mada zinu. Pvoko wako helewa haraka, pvoko kwa helewa haraka. Sha ike tsutsongeza kwa karina udjo utsanganyiha. Au kaya ndeheli iyo, ama ndeheli na sisi ndiyo tsena mara ya saya. Mbaba na haki, mwana na haki. Ngarombo Mungu ka baina ya mbaba no wana, watsanganyihe pvwadzima, wende harumwa mwendo mdzima, wandru wadjo helewana sontsi pia. He faida yahe le daho lahatru, mana pvanu avant tout nde le daho lahatru. Linde le daho lahatru, kalina udjo renda nayi le daho lahatru. Wange ngarombo Mwenyezi Mungu, yeke madhwamana wa harimwa le daho, na ye mudiri jimla, no wandru hazi, rombe Mwenyezi Mungu rende harimwa mwendo mdzima wa usawa, ili rilawe harimwa ze tabu zinu. Marahaba mendji, shukran. Shukran. Yapvo hata mpaka ndapvanu, wangalizi watukufu wahe Al Comores, warishiliya ho ndzia zahe Radio Jabal, ne ze mbawa za matangazo mbali na mbali, rika udjihundra harumwa le daho la ritadja, ndasi na warumishi wahe le daho lahe shiwandza sha ndege sha Comores Aéroport Prince Ibrahim, wakati unu, ngiyo ADC, wakaudja wafanye iftari pvwadzima, sha waonese ze fikira zaho holiho ndo mwendo wa wenda randzi nde tarehi 17 yaho mwezi wa mars, mwaha 2023. Eze djamaa pia, salamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Hakatoshinda, fabilisanihi, ndo ulime. Fabilisanihi, hakatoshinda.